I nic nie zapowiadało specjalnych wydarzeń, ale nigdy nie można być pewnym. W tych latach chętnie słuchane były radiowe audycje rozrywkowe przy sobocie po robocie. To były nagrania z imprez pod tym tytułem organizowane dla zasłużonych zakładów pracy. Już dużo wcześniej w mieście było poruszenie, że taka impreza odbędzie się w Domu Kultury i ma przyjechać Cajmer. Młodszym muszę tu wyjaśnić, że chodziło o bardzo popularną radiową orkiestrę pod dyrekcją Jana Cajmera. Tyle, że to miało być rzeczywiście po robocie, czyli po południu, kiedy my właśnie się uczyliśmy. Już od rana pod Domem Kultury ustawiano wozy techniczne do nagrywania, a pod zakłady zajechał duży włoski autobus marki SPA, to taka odnoga Fiata. Miał kierownicę z prawej strony. Ja przepraszam, że tak wpisywałem takie szczegóły, ale ta książka jest pisana na podstawie wspomnień tych dziecięcych i młodzieńczych, czyli tak jak wtedy to widziałem. Dzisiaj może bym nie zwrócił na to uwagi, ale wtedy to było bardzo istotne. Kierownica w autobusie z prawej strony. I to nie z Anglii. Bo podobno to dawało większe bezpieczeństwo przy jeździe po wąskich górskich serpentynach, a na skomplikowanym dyszlu ciągnął przyczepę tak samo długą jak autobus. To pozwalało zmieścić cały artystyczny zespół liczący blisko 100 osób. Wszystkie miejsca na sali teatralnej były wcześniej przydzielone pracownikom, ale można było posłuchać, co tam w środku się dzieje, stojąc przy wozach do nagrywania. No i przez aklamację zdecydowaliśmy urwać się z lekcji całą klasą, licząc, że w ten sposób pewnie nic nam nie zrobią. Nie wzięliśmy pod uwagę, że za taki wybryk musiano nam obniżyć ocenę ze sprawowania, co automatycznie oznaczało niedopuszczenie do matury. A że to było na przełomie 3. i 4. okresu szkolnego, to żeby jakoś z tego wybrnąć, dostaliśmy trójkę na 3. okres i do matury jednak nas dopuszczono. Ale Cajmera, no i oczywiście sołtysa Kierdziołka, czyli Jerzego Ofierskiego, który bardzo miał fajne te swoje wystąpienia, dowcipy, ale takie z drugą podszewką, że